Таатта улууһугар бүгүн хас да сыллаах баҕа санаа туолан Аксентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей саҥа дьиэтин үөрүүлээхтик арыйдылар. Саҥа биэги үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн икки сыл иһигэр тутан дьэндэтэн таһаардылар. Таатталар үөрүүлэрин Ил Дархан эмиэ үлэһиннэ, сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар. 405 оноҕо үөрэнэригэр анаммыт бу сырдык уораҕай ааннарын тэлэччи арыйан киирии, чахчы да бу күн үрдүк үөрүүтэ бука барыбыт сүргэтин көтөҕөр сөҕүмэр долгуйуута буолла. Үс мэндиэмэн тухары сахалыы тыыннаах салгыннаах уонна аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах үөрэх-билии эйгэтэ ханыылаһа тэриллибит. Лицейгэ үлэлээбиппиттэн ыла ханыыр аамай үөрэр күннэрим итэбит аһыллыыта уонна бу бүгүн саҥа оскуолаҕа киирэн турарбытыттан просто олох бары дьоллоохпут сүрэхпититтэн. Илин эҥэргэ аан бастакынан тэриллибит гимназия 1992 сылтан төһөлөөх оҕону иитэн-үөрэтэн, билигин выпускниктар киэҥ сиринэн тэлэһийэ үлэ-хамнас, олох оргуйар үөһүгэр сылдьаллар. Тапталлаах үөрэхтэрин кыһата өрүү кинилэр сүрэхтэригэр. Биһиги бу өр сыл күүппүт ыра санаабыт олоххо киирбитинэн, биһиги оскуолабыт саҥа дьиэлэммитинэн, уонна то баҕарабыт үрдүк ситиһиилэри, үрдүк көрдөрүүлэри бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор баҕарбыт үөрэхтэрин ылан, биһи Сахабыт сирин сайыннарар, тупсарар үлэһит буолан улааттыннар. Бу күн оскуола выпускнига анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллан Ийэ дойду көмүскэлигэр хорсуннук охтубут Иннокентий Марков аатынан Дьоруой паартата баар буолла. Айсен Сергеевич Дьоруой дьиэ кэргэнин кытта истиҥник кэпсэттэ уонна бу түгэҥҥэ соһуччу Рома баҕа санаатын толордо. Сюрприз буолла да? Ага, билбэт этим. Елка желаний Айсен Сергеевич Николаев ровно Рома желаниетын талан ылбыта. Барыбытыгар да соһуйуулаах, итэҕэйбэтэхпит. Онтон өссө манна бу оскуола аһыллыытыгар бэйэтэ илэ кэлэн туттарбытыттан уоту үөрдүбүт. Дьоро күн биир ураты түгэнинэн Саханефтегаз быт кылааһын арыйыы буолла. Манна техническэй хайысханан идэлэрин таларга соруктаах 11 В кылаас оҕолоро үөрэнэллэр. Ымпыгар-чымпыгар диэри толкуйданан бүүс-бүтүннүү хааччыллыбыт саҥа оскуола эйгэтэ алгыстаах аартыктарга сирдиэҕэ. Механабар бу билигин хаха иһигэр, тыа иһигэр бу биир хаамай бастыҥ качествотынан тутуу буолла оскуола оскуола өттүгэр 405 оҕо үөрэнэр оскуолата, күүс оҕо олорор интернатэ Кыдьыкты курдук үчүгэй базаҕа кэлэннэр да оҕолорбутун үчүгэйдик үөрэтэннэр лицей дөссө республикабытыгар, дөссө Россия үрдүнэн барытын аатыран үчүгэй оҕолору бэлэмнээн таһаарар диэн итэҕэлэ ити олох күүскэ итэҕэйэбин. Манна киһи эрэ сөҕөр, тупсаҕай, баараҕай тутууга манна лицей саҥа дьиэтигэр Тааттабыт бүтүн Сахабыт сирин кэрэ кэскилэ уһуйуллар дьоллоох түөрэҕэ түстэннин, алгыстаах аартыга сандаардын. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.